Kardom, kadokave aphanta neli ahin pen arni kangsam akardom pajirlo kardom. Pini neli kedo lake Lakha 16 Nomati constituency angkang alongsi neli dolo. Non amat ke ladak Rong Amekar Sar mate Khonsing Rongphar ahem dak Barithe Arnam chepasunpon. Lasi labangso Barithe Arnam chepasunpon along vomut vokan lapen kopi abophong ma, kechengsi abophong ma labangso kurusar ahin pen chiniponji aphansi nelitum 365 News India ahin pen sitame nanghumrilo ladak, lapen penang an amuluk sitame ladak chetongpon lapen pini kachetongpon lake bang 1000 amuluk dak doji, lasi nanglitum aphan non la 365 News India ahin pen paklangponpo, lasi cameraman nangdun ik tha. Non abang ke ladak Sarthimar atum turi alongsi neli dolo lapen non nanglitum aphan paklangponji lapen nangpaklangponji abang ke ladak tirim along, tirim teram along kopisi kethok jutpon ma lapen komat abangphu ansi labangso tirim teram along kethokpon kejutpon ma labangso athak kachiniponji aphansi nelitum 365 News India ahin pen ladak sitame turi along te la horhak kevan atum aphan sitame neli ethe chini alam sitame arjuponji. Lasi neli along non cameraman dola, cameraman nangkedunji aphansi neli ahin pen choningri. To ente la pini nelitum ladak Barithe Arnam kechepasunpon along labangso tirim teram kethokpon labangso aputhak komat abangphu abangphi aphansi labangso tirim teram kethok kepajirpon ma labangso aputhak thihek pen nangpachinidun tha. Lang lagi. Sar, anke pini abang ke ladak Lakha 16 Nomati constituency angkang along ladak Kunduli Ronghang arong ha phusar phisar adin ahut pen sitame labangso Barithe Arnam chepasunponlo. Penang ladak pini lethot sitame tarik 27 arni ladak Kunduli Ronghang arong mate rong isi mate mekar sar ahem Khonsing Rongphar ahem alanglitum sitame ladak Barithe Arnam chepasunponlo labangso aputhak alanglitum ahin pen nangpachinidun abang ke ladak ke ha phusar phisar atirim ahut aphansi ladak labangso atirim abang thok pajirponlo, lasi alanglitum aphan chorolo lapen non abang ke amuluk kachetong lapen amuluk kachetong atum aphan sitame neli ahin pen, lasi ladak abang ke penang an amuluk chetong do lapen horhak kevan atum sitame do lapen penang an lapen non ladak abang ke ingjir arlo lapen soso phili lapen ong nihu atum dolo, lasi dak abang ke hak pho ansi ladak chetonglo. Labangso Barithe Arnam chepasunpon along alanglitum aphan ong nihu. Nihu ahorhak. Nihu ahorhak along alanglitum okbor kachophapon atengsi okbor sitame ladak non kethaponpo asonsi manlo lapen non lapu Alanglitum henlo kachopha pon ateng mate keparju pon ateng si ladak horhak setame nangpaleng dunlo lapen lahenlo okbor lo. Nihu okbor puno. Nihu okbor lo. Nihu okbor puno. Nihu okbor. Ke nihu okbor lo. Nihu okbor lo, hello. Okbor ke van kardik so kali, aphi bong bang nangpidundelo ma ho. Nanglihin pen kopilo keningjeji ke ladak, pini ladak nangchetongdunlo? Kopilo neli keningjeji ke. Nihu. Nihu puno ha. Horhak. Nihu horhak. Nangketak. Nangketak si neli nihu horhak kevan. Kevan. Choro lo ante. Oke. Kilima nihu lo. Kira. Rina, panta uthai na jo. Kili do, kili do, kili do. Rina na. Rina lo. Aber ma athak lo. Rina na, Rina lo. Ahak bang kabang do ingot. Rina lo, horhak. Lake, lake, Rina lo. Lalo, lalo. Rina lo, horhak lo. Angki kekleng si lo puno. Nang ke lake soso phili, soso phili, soso phili setame alanglitum setame dak nangchetongdunlo pen. Alangli aphan setame arju ponlo ne. Dia horhak lo lake. Thek, thek, oh, lake. Oke, na, hey, hey. Ta, nanglihin pen ladak kong ko-an lo ladak nangchetongdun tang ke? Neli ban neli nangchetongdun ke kongthom ni dolo. Kongthom ni dolo. Pini labangso soso phili aking bong ason lo, ladak aking kam ason lo, labangso kelong pon aphuthak kopilo? Oh, hang join hala, along lo. Na, ke kelong pon ke neli samit pik lo neli ong han pen la. Dia horhak kevan ke. De, aphrangsi labangso, this is labangso abangphu aphan neli kardom pajirlo. Ahok lo pini labangso Barithe, Barithe, la Siling Recho pasun. Pini bumut beka, bukakta, mesen, kindi thai me. Lapen la bumut bukakta ateng pen jongsi langdam pulo tangte, lapen ningkan isi ke matha ke nangneji, jati ke nangneji. Lapen la abinong labangso abukan ta mesen. Lapen la sara abukan ta mesen, kindi thai me. Lasi laso ateng pulo tangte, ta pining ningkan isek la, itu niki labangso Barithe, labangso kethok kejir abang ke mesenji pusi. Itum kadokave pu la nelo nangcherap atum pu, itum asar, itum akurusar lo. Lapen pu itum along kau diuri ta dolo. Lasi itum labangso aphuthak lo kada chethanlo, lasi matha nangne jadi nangne pusi kirilo, chethanlo. Lapen la avophong abang ke, kechengsi avophong ma mate kepajul avophong? Labang ke pangbong avophong lo. Lasi la pangbong avophong abang ke, longbong abang ke, thom sen lo. Anke la kadokave la avophong abang ke jon throksi. Lapen horhak abang ke? Horhak abang ke hakpo. Hakpo. Chorolo alangli kurusar aphan sitame lapu-an alam nangthandun apot, lasi non abang ke pini labangso dintu abang ke ladak labangso Barithe anam kepasun pon alongsi nanglitum do-ikpo lapen dome thakme kurvangthu, kardom.